chuma walichoweka mbele yako ili ushindwe kupenya, ili ushindwe kupita, ili ushindwe kufanikiwa, ili ushindwe kuniona, ili ushindwe kuona ukuu wa Mungu, ili ushindwe kuona mamlaka yangu. Wameweka mapingo ya chuma, nitavunja mbele yako. Mwache Mungu aende mbele yako. Mwite Bwana aende mbele yako. Maisha yako hayatafanikiwa bila Bwana. Akili zako mwenyewe hazifai. Biblia inasema usitegemee akili zako mwenyewe. Usifikiri unazo akili. Walikuweko wenye akili wamekufa. Watu wengine wanajidanganya wenyewe, wanajiona wana nini? Wana akili nyingi, wanaona kuwatawala watu. Wako watu wengine wanakubali kutawaliwa, ndio wauaji wakubwa. Wana akili lakini wanajifanya kama wanatembea kama vile ndio. Kumbe ndio majasusi hao. Anajifanya kama bweteka, anajifanya kama kichaa, kama chizi. Kumbe ndio muuaji wako.